Thank God it's raining, right? Yes. It's good. Raining, we need a lot of rains. And thank you for everyone have a patience that no matter raining or shine, we still serving God. And also, now it's time to give back to God our time, okay? Mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo duqv gapv zunv nyei duih mbiungc caux mv duih mbiungc mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh. Okay, laengz zingh Tin-Hungh mbuo yietc zungv juangc jienv oc. Before mbuo oix jiez gorn mbuo laengz zingh meih mbuo yietc zungv. Okay, caux jienv juangc jienv daaih zoux norm Easter oc. Mv gunv jiex mi'aqv mv baac yie mbuo oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh nyei. Mbuo jiez gorn oc, mbuo daux gaux liuz mbuo jiez gorn oc. Okay, Ziouv Zaangc Diex, laengz zingh Zaangc Diex goux jienv bun yie mbuo baengh orn nyei, ih ndorm mv gunv lungh duih mbiungc nyei, bun yie mbuo yietc zungv maaih Ziouv nyei hnamv gapv zunv yiem naaiv ceng meih, taaih meih. Tov Ziouv bun meih nyei qaqv jiex daaih caux yie dongh yiem duqv yie mbuo qiemx zuqc nyei ziangh hoc. Yie laengz zingh meih bun yie mbuo duqv mbiungc yungz naaiv baamh gen, Ziouv Zaangc Diex. Hnangv meih nyei bou douc Ziouv nyei waac, Ziouv caux ninh dongh yiem bun yie mbuo yietc zungv haih bieqc hnyouv. Ziouv laengz zingh ceix mbuo koi ziangh hoc naaiv daux gaux. Yiem Ziouv Yesu mbuox, aamen. Okay, buatc nzung mienh aac, gaax oc. Okay. Thank you for the rain that we have to stay indoor, which is good, 'cause God built us a church for a reason, so we're using it to worship Him and then get together downstairs later on after. Can we all please stand up? We'll start the worship song.